chekdet. Pini labangso press meet along nanglitum kadokave nangcherap nangchetongdun pon nanglitum kadokave aphan choro. Lapen pini laso press meet abang le jakasa press meet pu ta kali, HTL ta kali, JCCPA ta kali, labang ke ola Dibrugarh University Center for Studies in Languages pu laso aro do dak ilitum Dibrugarh. Haladak eson son ni ethe ethe ni alam do. Halaso alam abangsi nelitum abang chethan chepeklar nangkok ya. Athe nelitum hadak kacherap dun do, language instructor pusi nelitum aphan appointment nangpi do, laso Dibrugarh University pen. Pen halaso along nelitum kacherap dun do kok pusi. Pini labangso ethe ethe ni alam abang nelitum kethan chepeklar nangkok. Language instructor atum pen. Lasi alam abang lalo, laso Center for Studies in Languages ke Dibrugarh University under, lapen laso Center for Studies in Languages atum abang ke kopiloma MA program, diploma course, lapen ke certificate course latum thanlo. Lapen laso center alongsi Boro atum ta MA program thanlo. Lapen hala Tai atum ta MA program thanlo, Tai language atum ta, lapen ke Mising atum ke ladak ilitum Karbi atum asonsi certificate a-program abang thanlo. Lasi non alam nelitum press kevang nangkok alam abang ke lapu lo. Labangso center along 2022 lapen ke 2023, la ningkan hini angbong pen batch phli, chiklo an rong mati di, batch phli kadokave bang 998 kacharli abangphu atum aphan ke la kacharli amoton jutkok aphi sita dak ke exam abang pibedet. Pibedet apotsi kopiloma, kopi athe, kopi akesung along pibedet ne labang nelitum chinine, athe nelitum hala management aside lang, nelitum hangke than ta pulo so tengsi than ongko. Tekan sita. Lasi la bang 998 kacharli abangphu atum abang ke apor, atum abang ke apor ateng pen exam pipedetlo, exam toklongledetlo pini arni anta. Lasi ladak ke la ilitum hamphang angbong ajat penang atum inut banghini atum lasonsi ningjelo pulote lake exam ave, admission kepidet, exam kepipedet pulote kopiloma lake Karbi alam kethan amen pen ke kedung a-scam lo pusi. Neliphan inut Senar Sangho neliphan phone nangkorlo. Lapen ke alangli pulo lake scam lo, neli ke case pidetji pu alam. Lasi nelitum pudunlo case pipe lake nanglitum alam. Lasi neli abang ke kopiloma, nelitum ke hala management aside ke lang de, nelitum la academic aside si lang. Lasi ladak ke nelitum hapu ke kopi athesi exam pipedet ma, kopi akesung ma, labang ke nelitum chini un-e. Puthot inut Lekthe Sangho neliphan phone nangkotlo, alangli ta lasonsi pulo. Nanglitum ke saru sareng, sarhang lo. Te nelitum ke ji ajak ave puthot seta laso abang ke nanglitum cherapdun dokok apot lang. Metu kalite mo nong kadokave, nanglitum anong ta dun lo dak ko lang so. Lasi lahui kadokave alam pensi mathadamsi nelitum pini labangso press meet lo, nelitum abang ke, adai abang ke chehekdun nang. Kechengsi alam abang lason lo, la Dibrugarh University laso Center for Studies in Languages Karbi a-program abang ke 6 month certificate program in Karbi language pulo, laso 22 lapen ke 23 la ningkan hini batch phli 978 a-osomar, a-osomar pu nangkok lote kacharli abangphu atum aphan apor ateng examination kipi pithedet ke lake Dibrugarh University ke thang akechokche ave. Athe Dibrugarh University ke ladak ke financial involvement lapen akaprek akaprek latum ke admission pipo, admission nang-approve po, laso ateng pen exam nang-conduct pipo, question paper nangpipo, syllabus nangpipo, laso atengsi course jolo pulote exam nang-conduct pipo la. Lapen ke ladak ke la 978 kacharli abangphu atum ta kechokche ave. Kechokche ave pulote latum ke alanglitum ke la admission ahutsi kenangji a-fees an abang ke GPF. Athe la self financing a-course pinang la didi la. Ladak charli pulo dak kenangsot minimum kave nai pulo dak ko-an atangka nai abang ke la admission ahutsi laso fees alongsi ke-en. Lasi la 978 bang 998 kacharli abangphu atum along pen ke kenangji a-fees an ke thandun nanglo admission ahutsi. Lasi lake kacharli atum abangphu atum ta thang kechokche ave. Lapen nelitum language instructor pu atum ta thang kechokche ave. Nelitum aphan Dibrugarh University pen syllabus nangpilo, syllabus nangpi ateng paper kethom do, paper 1, paper 2, paper 3. Lapen halaso paper kethom kopima kethan nangji laso angthun abang ke nelitum ke chekepleng-etlo, lasi nelitum kechokche. Lapen ke ladak ke laso exam a-conduct un-edet abang ke tangka maha kadure ta kali. Tangka maha kadure ta kali pudam adim abang ke lahenlo. La bang 998 kacharli abangphu atum pen la ningkan hini angbong lakh throksikep ra phli ra suri throknerkep-ra throk atangka ram atum pen endet. La anparta kopilo council pen kopilo ma, 22 lapen 23 aningkan ke 15 lakh, 15 lakh, 30 lakh endet. Lasi la 30 lakh la 74, 86 lakh pulote ladak ke la ningkan hini angbong 2022 lapen ke 2023 la ningkan hini angbong ke admission a-fee lapen ke pu council pen grant in aid ke la 1 crore 4 lakh 86,000 tangka endet. Pulo tangte ladak ke la tangka kadure pen ajok le, tangka maha kadure ajok pen le kopima admission ke, admission ma examination ke kibi un-e ke kali. Lasi ya pen ladak hala isi social media along inut isi a-page kone pine la do, hala dak Teron ke-e pusi pu hala neli theklonglo, alangli pulo dak ke state government tong kechokche ma, council tong kechokche ma, university tong kechokche ma. Kopi athesi la apor ateng exam pi. Lasi ladak ke state government pen ke thangta kacherap ave. Council pen ke kacherap kali, council ke kerap un-e. Dibrugarh University pen ethang ra avelo, alangtum abang ke dak admission pilote laso admission approval aphan dak isi a-percentage do pinangpo, laso ateng pen course jutlote question paper bang nanglopo, laso ateng exam conduct pipo, exam pipo, la hadak lopo, marksheet ateng kepass atum aphan abang latum certificate pipo. La. Lapen dak council ke kacherapdun thedung do ke alongle pen ahem pen la non Rongkimi along ke laso center ke council la non kacharibom ilitum a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang akehai si kachari inja council si, KAAC si lake ahem pen alongle pen ke akidoi si. La anparta annual budget alongsi grant in aid 15 lakh hadak pak pibom. Pulote lake council abang kacherapdun thedung. State government ke dak ke asap alir lak ta thangta ave lake. Lasi laso alam abang ke itum la ilitum Karbi hamphang atum abang aphan ke, dak kacharli abangphu atum sitame, kaprek kesar atum aphan sitame laso alam si nelitum ke. Lapen ladak nelitum kacherapdun ke tangka lo bohi ko aphan kali. Ladak nelitum kacherapdun ke non langdamlo pulote Karbi alam ke UNESCO atum Atlas of World Languages under the, kopiloma endangered pu along ke Karbi alam abang ke vulnerable angdengsi. Vulnerable pulote virdet meme laso angdengsi. Lasi nelitum kacherapdun abang ke university pen Karbi alam a-subject sita charli pu certificate kipi ke laso course lo kechengsi lo lapen ke non ta kaprek thangta avelo. Lasi nelitum bangphli atum abang ke cherapdunlo, laso ateng neli dak tangka maha tangte. Kecheng ako ke nelitum, kecheng ako li non apian, kecheng ako nelitum arni atum laso. Nelitum aphan pi per lecture si kopilo 500. Damlote 500 longpo, lecture mari longte ave pulote 500 ave. Arni atum laso damlote longpo ave ta, nelitum lahui tang complain de. Lapen ke pini arni an sitame nelitum kopiloma, ladak tangka maha ko-ansi kelong ma, konatsi kosonsi kapedam ma la nelitum lang. Bang amethang property atengsi lahui abang ke klem bom si. Klemlo, alanglitum si chipiduklo, lapen alanglitum si vanlo, ladak laso center kevan abang ke kopiloma, Society for Promotion of Karbi Language, SPKL. A-president ke Longsing Teron lo, lapen ke a-secretary ke non ilitum Lumbajong MAC. Laso asong nangsi alanglitum kevan. Lasi laso university abang ke nelitum aphan appointment nangpi-apetlo. Program coordinator Longsing Teron lo, assistant professor inut do. Nelitum bangpi, kadokave bangthrok abangke hala university pensi appointment, registrar si appointment nangpilo 7 August 2018. Haladak si nangpilo. Lasi halaso atengsi nelitum laso center ha nangkecheng 2018 aningkan pen nelitum cherapdun pemelo lapen ke 2021 aningkan abangke kadokave ta thang kasesak avepinsi labangke jok dambom. Seta non 2022 lapen 2023 pen abangsi dak ke alam dokok. Alam dokok ta kaprek thang ta ave. Labangke avela exam apor pen pipedet. Non isi a-batch ke January to June, July to December mati di ningkan isi angbong. Hala 22 ke January pen ha June nang, August pen osi kachiklo la chiklo throk a-course abangke ningkan hini do, judet aphi ta ningkan hini. Laso pen aphi atum abangke ningkan isi ra epeng lo. Laso pen aphi atum abang ningkan isi lo. Lapen 23 do la July pen ha December atum abangke kopilo la chiklo throk exam pipe. Lasi non exam pipo pu hen. Nelitum ta notification theklonglo Dibrugarh University pen. 13, 14, 15 la July chiklo si exam pipo pulo. Nelitum ning arong lo, ladak kacharli atum sita tangka kejoi damdelo exam ketok longpo. Lapen ke sita nelitum abangke laso exam along ke cherapdun peme. Tapi labangso exam kosonsi kapachunji ma kadokave nelitum aphan thang nangchingki ke. Nelitum aphan thang kachingki ke chethan ave. Lasi nelitum abangke cherapdun thekthe, nelitum cherapdun thekthe, dan kita dasi apa siksa dunia lam ko masih ave. Lasi haladak nangkacharlidun abang pu abang ko-an atum le tokdun ta tokdun peme, nangkong pen tokdun pemepo pusi nelitum abangke. Lasi, Anpen non isi ke exam pipo pusita, exam pipo puta, labang 998 atum amat ke ladak kopilo ma exam tokdundedet. Tokdundedetji pu adi pen nelitum chini ateng ke bang 700 ne bang 800 aphansi kopilo ma la exam a-form abangke submit dun jok jok. Pulo tangte hala bang 400 atum abangke ladak ke kacharlidun laso admission pen chenglok hala dak kedam ke bang kadokave pen pangrumpet lote average ke ko-an lo ma 30,000, 35,000 bak damji. Pulote halaso tangka ke lake tangka kejoilo, apor kejoilo, dak nahok si ladak ke admission ke. Alanglitum abangke exam tok. Nelitum chini, nelitum aphan nangpachini ateng abangke bang 700 ne bang 800 ne ansi ladak admission na examination na form abang. Lasi nelitum CEM aphan ta nelitum lo kepi do, lo kepi nangkok adim abangke lahenlo labangso center abangke aphan abangke alongle pen ahem ta council si kepi. Lapen ke annual budget along ta 15 lakh, rani ne 15 lakh ke po kethap pon do, kethap pi pon do. Lasi council aphan kacherap kedun so ladak ke council abang pen langdun chari nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai aphan sitame nelitum non hetla 27 arni adi, la Vosik 27 arni nelitum CEM aphan chetongdamsi nelitum bang inisi, nelitum language instructor ko ahin pen si alanglitum bang, alanglitum laso. Lasi nelitum kamathalo, halaso kacherapdun ta lahenlo, Karbi alam ke kopilo ma vulnerable angdeng si do, pirdet meme angdeng si do. Lasi lahui a-program pen, lahui a-certificate a-course pen, chethan chimum pen, si kopilo ma Karbi alam aphan asap aphrang an pon unji meme chethan. Nelitum ladak tang financial benefit aphan le de. Sita ethe alam ma ke nelitum Karbi Anglong arat aphan kachethan pu kali, kapachini nangkok adim abangke lahenlo. Nelitum aphan la program coordinator ma tangka maha alangli si kelang mati di kecheng pen ijun anta. Program aning alang kamatha atengsi nelitum aphan nangkepiji apot pu, ako CCC along chiklo 6, chiklo 6 angbong laso si pi so, halaso nangkepiji apoisa ta non le nangpipe. Nangpipe adim abangke 2023 la ke ningkan isi ke four batch isi ke nelitum ke non ateng lo ta akejoi si kethan. Lapen akejoi ta thanji, jongsi kadokave ta akejoi si kethan, program coordinator mata akejoi si kethan, pulote lake nelitum sitame anam ke, ya, non ta anam boli, ladak jakong chipilo, ladak apor chipilo, laso alar abangke nelitum aphan sitame alang methang masi pulo labang nangpipo. Hala kecheng ahut pen aphi abang pilo enrollment ta kam ulo, dak nangcharlidun abang ta dolo, admission aphi ta 80,000 an pon pe, pe bat dok lo, pulote tangka ke bang, mata nangpi. dak apor kachipi, lapen ke jakong kachipilo dak kadokavelo, sita laso abang nangmatha nangsi alang kipu atengsi, nangtum chingkoi dunlo, lapen halaso atengsi, April achiklo, 2022 April achiklo pen ke nelitum aphan nangpilo, sita non la kethek lor ke kopima, non la 23 ke ningkan isi batch ni ke nelitum ke akejoi si kethan ateng. Sa kejoi sita chok, jongsi kadokave ta kejoi si kethan pulote nelitum ta kehang nangji alam ta ave. Lapen ke ladak kedo atum an ta la coordinator mata thang poisa NDA tangka NDA pulote la nelitum ta kehang nangji alam ta 1 crore 4 lakh 86,000 draw det aphi, collect det aphi ta nelitum apharman ave pulote lake. Lasi ladak abang ke, ladak nangkachapidun abangphu atum sitame nelitum aphan thang misunderstanding avedet nangji. Lapen Karbi Anglong arat sitame laso misunderstanding avedet nangji. Laso center jongsi chinghap lu pu ta labang ke nelitum aphan mis thang akrong kaprek nangmathathedet aphansi nelitum labangso pini press meet abang ke kepak. Lasi neli pen pachini nangji ke lapu-an lo. Son alangli. Sir, neli alam arjun tu. Laso Center for Karbi Studies apor ateng pen exam kepado thekthe, nang help kaningje pulo, Dibrugarh University pen sitame akechokche ave, lapen tangka mahal le kadure kali pulo. Tangte komat kechokche, komat abangphu kechokche ajoine si ladak ke lake program coordinator. Amen jong Italy so. Program coordinator ke halaso appointment pi ateng pulote Longsing Teron. Longsing Teron si la admission kipi tangka ko-an ma, konat ko-an aphan si tangka kali nai pangrum nai ma, alangsi pangrumlo. Lapen laso kapangrum atangka alam abang lason mati di admission endet lote, admission pidet lo pulote bang ko-an si kipi ma laso abang haladak approve nangji. University atum approve nangji. University atum approve nangji pulote laso admission pen isi a-percentage hadak pinangji lo, neli chini ateng. Pinangji. Anke laso poisa ta leledet. Plus anke university a-course mati di. Hadak university a-course pulote admission endet lo pulote college atum asonsi registration do nangji. Registration a-fee sitame lake admission lo si. Anke la registration ta avedet lo. Non si keklem bom. Ta la ningkan hini angbong registration ta klem pi-ethe. Ningkan hini angbong admission approve ta, approval ta en pi-ethe pulote lake kechokche ke anu kaprek anu do, kechokche ke ladak program coordinator lo, program coordinator ke lake Longsing Teron. Nelitum dak ke thang ningje tu nai ke langdun ni, akam ta ave, lang ta langdunde. Konat pensi ko-an tangka si ke-en ma, konat ko-an si khoros ma la nelitum lang ta langdunde. Lasi ultimately nelitum abang ke laso center abang ke do nangji, reng nangji pu alam si mathalo. Lasi ra reng nangji pu alam mathasi kopilo nelitum council aphan ta approach lo. Council aphan ka-approach nangkok adim abang ke council ke dak kerapdun thedung do, ahem pen alongli pen council si pilo. Pen kethan asonsi kopilo ma la annual budget along ta kopilo 15 lakh grant in aid kethai piponlo. Lasi lapu-an kerapdun thedung dokok pusi non abang laso center abang ke council asor abang lang charidun nangji pu alam si nelitum kedamtang 27 lo laso June ke 27 man. Sir, lo non exam aphan routine lo biar lo. Lasi la exam aphan nanglitum son son lo, sir. Kali exam abang ke mo pen bote exam aphan routine pilo Dibrugarh University pen exam program pangdak lo. Hala abang nelitum ke through WhatsApp laso pensi ketheklo. Mane neli pu share lapen aphi ke neli hala university a-site langlo hala dak theklong. Ta laso alam ke nelitum aphan nangpachini ta nangpachini, nelitum language instructor bangphli do, bangphli aphan ta, inut aphan ta, neliphan nangpachini ne seta HOD pu kehok do hala Hanse Sangho aphan, Hanse Sangho aphan ta pachinine, alangliphan ta pachinine, badu aphan ta pachinine, lapen exam a-venue konat ma, kosonsi conduct ma, kosonsi kepachunji ma, nelitum pen sang kachingvai kachingsai ave lasi. Langpar sitame hala nelitum aphan alang nangpiji pu atangka sitame nangpipedet, la longdedet. Ule jasemet pede kali sita hala ta ethelo, lasi ako labi kadokave sita bukan nelitum aphan ke nangpangting pu kosonsi jangmikoklo, lasi la labi kadokave alam pen sita nelitum exam abang ke participate dun thekthe, la exam asai abang ke nelitum klemdun thekthe, klemdun thekthe pu ta lake hala exam aphan kakham kedun alam kali. Exam ketokdunji atum, ketokdunji an atum aphan sita kacharli abang pu atum aphan alanglitum aphan chuning rilo, tokdun thekthe, hini-et pusita piloma la pass chit, un chit, laso a-marks abang ke kepilongji nang aphan ke body men po. 1 crore 4 lakhs pan sitame tangka withdraw detlo. Sitame kopi ajoine pensi labangso exam apor ateng pado thekthedetlo. Lake nangli hala Longsing Teron aphan program coordinator aphan karju si. Nelitum ma chini athe nelitum ke puso angdeng ke nelitum lang lang de. Okay, non nelitum labangso press meet along lama chepeklang, chepangdak nangkok abang ke chepeklang, kethan chepeklang nangkok abang ke. Nelitum sita involvement dokoklo pen society pen ke pila dak atum ke scam vansi pulo mati di. Lasi ladak abang ke nelitum ke adai abang chehet do nai. Halaso alam pen abang si pini labangso ke nanglitum press atum aphan abang ke, lake nelitum.